Sila lungsim pan na suahtak teh entrepreneur lungsim. Entrepreneur cih ciangin ah leitung ah lampi khat bek om lo hi. Entrepreneur pen sinin sem, sinkawm le sepkawm, discovery a thak zong zel, a ti cih bang om lo. Entrepreneur lungsim i cih pen sila lungsim pan suakta ding. Mi khut nuai a sem tawntung ing, tua i sep zong hoih den lo ding ahi ve. Beem pan na kipat hangin ah, kum bangzah sung hiam in ah na hauh nop le maw cih a man nei ahi ve. Na ihmut sungin ah sum a lut theih nang lampi na hon leh kum 30 na phak ma pension la a millionaire na uan ngoi pen kiam ngei lo a neih theihna. Businessman le entrepreneurship pen bang kilamdang hiam maw? Ina a diaka pen, hi ei mite na, kei muhdan bang hi leh sum zong le sum bawl mai maw? Tuate kikhen thei lo maw, ei pen khatvei ciang Mali khawng ei pai pen, ei pen sum zong hi na sum bawl kihi lo maw? Ina a hiang a Mikangte na cih pen sum na zong le hau ngei lo ding, sum na bawl le hau ding. Cia kipan maw? Amau pom zia cin ina kibang lo ei ciang a. Tua tungtawn a i businessman le entrepreneur a cih cih zong sum uh ti thun maw? Tua le sipuai bang a le lo ngai sian cih pen na kibang lo. Ai ciang a tua kibat lohna nuai a pen, nang koi dan ina nang i mimal muhna ahi zongin na ta ciang na sinkhakna kipan maw, entrepreneurship pen bang hiam? Ci khat tua khat, khangnote theih dingin maw? Ahi zongin tua khat ngawm sawn le cin lunggulh ung e. Tua sungah employment zong a gen thei dia, employment ziang. Hoih hoih lua tua zong. Khasum san nang zong. Khasum san nang zong. Gentehna an sei a sem nuam tuate pen employment zong maw, nasep zong. In business nai lo maw? Nasep zong koi ah khasum ngah thei ding, koi ah nasep ngah ding. Tua nasep lungdam ei. Tua pen Uivate interview pen bata sung mahmah ina, bata sung kung thu ngau ceng. Bang hang hiam cih leh tuate khong interview, interview tuamtuam kibawl ina. A yang ina tua pen ei mi sungah ken zong za ngei khol lo. Mineng a sem tampi na om e. I nupite bang tun tak Malaysia online a ka muhte bang pakta mahmah e. Zana zong nupi khat ong hawi na, zingsang a nong tai e maw? Online ka kimuh khit pi khit sa hi na. Amah zong sai na nei e maw? Cih bang hi na. Nong dotsa teng pen nang zong na theih hi na. Tua ih ciang a lungdam maw? Thei ken a thei na kingei sa. A let tu ya sem na ih ciang a maw? Employment cih na Mangkangte na ei pen, ei pau ina nasep. Nasep cih ciang ina a diakdiak Malaysia context lo gen ni, Kawlgam hi level khamtung ai le nasep hin maw? Malaysia a tamzaw i pai ciang ina sasai, ansai maw taw, tansinzi maw taw, tua ciang ina vanzuak cih khawng. In ansai bang a sem ina tua pen employment maw taw, nasep zong, khasum san nang zong nam khat. A nihna pen business maw taw, a tangpi na maw. Business cih ciang ina bel a tamzaw sumbawl i ci diam. Sumbawl cih ciang ina sum ngah theih nang khat vaihawm maw, khasum ahi lo maw. Ina inn lam a sumbawl i cih ciang a tuam ahi ve. Sumbawl i cihte pen inn lam vate a tamzaw pen Kawl pawlpi pan van lai na khamtung a aih kei leh Mizo gam khawng a va zuak. Tua ciang ina pawlkhat ten sai hong. Sai hon le tua ngak ina khan tawntung sai khat tawh a lungkim. A sai pen a gol theih nang ciang van hong cih ciang business ina koih ing. Tua ciang ina amau a sang pen a tun theih ciang a business owner hi uh ahi. Maw. Ina a yang ei gam a business owner pen tuna khangthak a ong hoih pian ci mai ni maw. Nidang bang lo, nidang suangbawlte pen suangbawl in pai, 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 pai. Calcutta ka sangkah lai suangbawl tam mahmah e. Tun tua teng pen a vek a zawng khin ahi ve. Bang hang hiam cih leh entrepreneur cih lungsim nei lo ahih ciang a, amau Zangkong Muko pan a suang ong lai na hamsa teng, hamsa teng. Ong puato in Calcutta le Delhi a tun cianga amau hi zah a lei un cil a pute na zi tata i ve. A pute lei kei le amau khong thei nawn lo. A hiangin tuate pen pi muh mahmah. Tua pen business zong mah ahi ve. Bang hang hiam cileh i lungsim sungah fixed minded tua sung ka tentan piak maw. A kikhakcip lungsim nei i cianga khat i theih bek mah thei inah lampi dang a zong thei lo. Tua i manah lampi khat bek a theih pen lampi khat bek tawn. Philippine ka om lai unah Sia Lian a kici khat om inah khat vei ong pai a pai zia ding kihi inah lawmten a paina lampi khat hi tenga a pai ding pen amau sanga bang nuam e cia hia pai, hia pai, tua ciang hia pai, tua ciang hi ci pai. A pai kik cianga zong lampi a baih zaw om ci deh sei keng cin hi tek mah hi ci pai den. A ciah ciah hi ci pai ahi ve. A zah sawm kigamla. Fixed minded. Hi tengah pai ziau le pen minute 15 tung ding pen amah nai 2 bang pai ahi ve. Business a tamzaw zong tua om thei. Mau business nei ding inah sum tampi lu ding na business owner sumbawlna sai nei ding. Tua ciang tawh lungkim. Tua cianginah tua kammal thak entrepreneur pen zong a bulpi in sut leng tam mahmah in cin maw. Entrepreneur pen pastor Mangkangte zong a zang tam mahmah ta. Business a zong tam mahmah ta. Tampi tak en hang coaching Tony Robbins pan kipan. Kei zong ka laibu sim pen business tawh kisai bu 80 bang phata ding ngai pen. Coaching minthang teng, tua cianginah business minthang teng, inah ka pahtak mahmah khat Tapidaw lah ahi, a man tunah Financial Peace University cinah phuan inah. Ei mi zong a thei om pianpian ta. Kei ka pa cidam loh sung Nashville ah om inah ka paih ma pek a ka thei a laibute zong ken sim khin. In tua pa zong pen bem pan na kipat hanginah, kum bangzah sung hiam inah na hauh nop le maw cih a man nei ai ve. In amah Tapidaw hin Tapidaw lote a bel tam mahmah maw. Tam mahmah. Entrepreneur cih cianginah leitungah lampi khat bek om lo hi. A lungsim kihong ngaih cianga uannguai khat bek neih kul lo, uannguai tampi tak neih theih. Na ihmut sunginah sum a lut theih nang lampi na hon leh kum 30 na phak ma pension la a millionaire na uannguai pen kiam ngei lo a neih theihna. Gentehna na Warren Buffett a kici pa bang. Amah entrepreneur mah ai ve. Thakhat thu a hauh kul se lo. Ihmut kala sum khangkhang, sum khangkhang ding. Sum khat bek nei lo ding. Income sum lut khat bek nei lo ding. Sum lut lampi tuamtuam zong ding. Na i sem kei zong sum a lut theih nang lampi zong ding. Lampi 10, 20, 30. Tua pen entrepreneur lungsim a kici. Kihong lungsim, lampi khat bek ahi lo, hauh nang, siam nang pen lampi tampi na neih leh. Tua hi mana investment na bawl kul a, investment pen a masa banah sum tampi koih ding hi lo inah. Na pilna, nang mahmah na kidevelop leh, na theihna, tentan na kah nup leh, tentan na kah det leh, nang pen a metbawl, na theihna metbawl, na pilna metbawl. Tua i gente ah degree sangpipi a kah ding hi lo inah, ei mi sungah tentan a kikah ngei lo pen bang hiam cih leh financial literacy. Sum bangci budget bawl ding. Tua khit ciang tua sum pen gaisak ding, a no suaksak ding, tua a note pen gaisak ding, suaksak zel ding. Cihte pawl, tua entrepreneur lungsim a cih pen zong kihilh ngei lo, tentan zong kipia khol lo, zong ki-uk khol lo. A zat nang lam pen tentan kipia den. Conference kinei den. Tua hi cianga upna kamciam leiba tawh na khempeuh hih den. Puan lei, leiba tawh. Mawtaw lei, leiba tawh. Nai lei, leiba tawh. Phone lei, leiba tawh. Upna kamciam leiba mah ahi ve, leiba kiguan ahi ve. Tua hi cianga Pasian thu um Tapidaw i hanginah tutan vei thu ngenngen na piang Zomi sungah millionaire za ah khat zong i om theih lohna pen bang hiam cih leh ei leiba tawh nuntak nopna sila lungsim nei i cianga, sila lungsim pan na suahtak teh entrepreneur lungsim, suahtakna lungsim le a kihong lungsim a neite pen entrepreneur lungsim ka ci mai ve leh. Tua na cih dan a, aw, deng a tua, thu-um mi khat na cih dan a, bem pan i kipan phial zong hi maw. Tua na cih dan a business leuleu te ciang a pen. Tua nong gennate pen, ka thangah mahmah khat a, ken nong ka tel, ei pau bang a ka tel sitsetna pen. Employment ci ding hiam, mi kiang a sumbawl nam thum om in a nuntak nading a. Nam khatna pen, mi kiang a nasep. Nasem. Khasum ngah ding. A nihna pen, sumbawl nuam ahih ciang sum zian zong in a, sumbul va la in a, aman va bawl. In a tua pen business in a. Tua ciang in a, tua pen aman ding a cin a, aman ti hi, building khat ahih kei leh mun khat a pen amah lungkim lel a kipan. Tua ciang in a entrepreneurship leuleu ciang, entrepreneur leuleu ciang a pen, a sum zian om lo ahih ciang a, sumbul ding om lo ahih ciang a, aman a sumbul ding pen hua teng a va leitawi cih sang in a, aman a sumbul bangmah om lopi mah pan a paito in a, va semto. Va semto in a, tua a septohna kawmkawm a lampi tuamtuam uh in a, tua ciang a, amau pen hih bek sem ding cih lungsim om lo in a, lungsim kihong ahih ciang a, hih ciang a, a muh peuhpeuh uh sem toto in a, tun deng a fixed mindset na cih pen, ka thangah mahmah pen, ei mite pen, hih sipuai khat bawl in a, sum khat bawl in a, tua pen a lem vet kei zong a, citaksak in a, hih mah pomte tai. In a, tua entrepreneur leuleu tua ciang a, a business uh i, amau i, a strategy uh pen, kum khat bang a soi uh hang a, tua kum khat a cin ma kha guk khawng in tua i amau i process pen, a project khat uh i a process pen hong cing ta in a, a bang a leh a khot ding za khawng nawn lo ci mai ne. Lemta gentehna pawi ya ti khat, pawi ya ti cia bawl pak. Ok, dollar 40,000, 50,000 ngah. Ciang a hih pen, hih teng a om lai leh pen, kha guk om lai leh, a project uh pen kha guk om lai, a hiang a om lai leh pen, 40,000, 30,000 mah ngah ding. A hiang a hih teng a a dang khat a, a kiu khat a na om in a, hih teng a pai leh pen, dollar 100,000 mah ngah thei ding ahih ciang a. Hih pen nusia ngam in a, kihong mengmeng, pai mengmeng, pai mengmeng in a tua pen entrepreneurship mindset ding a ci maw. A kihong lungsim. A kihong lungsim ahih ciang a maw. Tua na kammal hoih sa lua, kihong lungsim maw in a, ya, yong, na gelh ing in a. Tua ahih ciang a, ya, ei mite pen sum lut khawng zong khat bek i neih ciang a, hih Thuhilhna a lian 11 sung bang a, aman, bang a, a gen pen, na sumte pen na sumbuk pen mun sagih mun giat a koih in. Leh i tungah bang piang ding kithei lo hi. Tua ahih ciangin a, a cih mah bang a, ei pen, sumbul khat bek kinei ahih ciang a, hih sumbul tat leh kizawm maw. Ina, tua hi na. Tua nong gen pen kitel a sa mahmah ina. A diak a bang hiam cih leh, sum i bawl ding ciang aw, en bang tawh bawl nuam? Leitung a i nuntak nading sum bawl veve a, sum ngah nading ci ni. Sum ngah nading ah lampi thum om hi. Deng a siapa gen na na maw. Mi kiang nasep tawh, nang i kopai nasep tawh, ciang entrepreneurship mindset tawh maw. Tua teng thum om ina, nang koi tawh sum zong nuam na hiam? Ina, tua zong i theih ding zong lunglut kai ciang a ina, siapa nong gen ciang kitel a session lungdam mahmah. Sia tua tungah na behlap nop khawng leng behlap lai. Ei, a tomno a ka behlap. Ya. Lettuih. Ka sanggamte i, ka lawmte i a pa pen sangsia hi na, pahtawina khawng kipia na, citak taka kumpi sunga sangsia kum 50 sem. Amau citak ina, a cihtakna khat bel hoih maw. Ya. Ahi hang tua tawh an kham lo. Sang piang kawikawi in taten pilna kician ngah nan lo. Tua ciah ken tua citak a mu lo. Mittaw a mu. Yes. In a hai a mu. Bang hang hiam cih leh lampi dang a mu thei lo khat ahi ve. A mu thei lo bek hi lo, a zon sawm lo khat. Yeah. A zong thei lo khat ahi ciang a. Tua sangsia sem kei in amah a cina le a innkuan teng a cimawh hi ta ahi ve. Tua mah bang a Malaysia nang nasep khan sem, na khasum zong hoih phial ding e, pawlkhat bang 3000 bang sang ahi ve maw, a sang pawl ahi ve maw. Na cina ina kum khat sung sem thei nawn kei le cin na nek ding om lo, inn nangawn sap zo lo ding na hi ve. Tua ciang na cina nang bang na ding, mi tungah na kingak kul ahi ve. Tua i ciang a, khat, nasep khat hoih na nei leh hoih mahmah. A yang tua bek tawh na kingak leh tua pen sila lungsim. Mi tungah kinga, lampi khat bek, lampi dang mu thei lo maw. Yes. Tua pen, kei bang pen haivai sa mahmah in, kei zong tua bang a sawtpi om. US ka tun, ka pa ka kep, ka tun ka cih, ka pai nunung penpen maw. Ka pa cina ong kep ta ciah ken na sem thei nawn lo. Ka pa ka kep kul. Ka khasum pen i na sep loh te kuaman pia lo ahi ve. Tua tak pan kei zong piangthak e. Nidang a laibu tawmtawm sim, tun lettui a zang. Tua i ciang a, koikoi ka pai zong ina, Ka nasep pan ka khawl zongin ah ka income bangci khan thei ding. Tua income-te bangci a no suak thei ding cihte. Hi in ah tua i ciang entrepreneur pen sin in sem. Sin kawm le sep kawm, discovery a thak zong zel. A ti cih bang om lo. Gentehna khat a hoih mahmah gen lai leng. Lamet lohpi a Covid hong tung ai ve. Vanleng hawlte na sem thei nawn lo. Gentehna khat, nupi khat, ta nih nei. A khasum hoih mahmah, vanleng hawl maw. Covid tun ciangah vanleng leng thei nawn lo. A pil hia, pil lua, a kizang thei hia. A pilna a kizang thei nawn lo. Ngaihsun a lungkham lua. A bang dingah ken hih nam khat bek ngaihsun zen ka hiam cin. A cih nang thei lua cia, inn a cim lua cia, an huan huan in ah, an huan bu laibu khawng simsim e. Simsim in ah, tua teng huan in ah limsan, min lim a sa sam cin, a veng khawngah puak zel e. Lim na sa uh hia cia, a lawmten hih koi sai pan hiam ci, na duh le ngaw da vo ci na. A man a free a zuak maw, min lim a sak mi inn za bang a zuak ci maw. A zuak hi lo, a free a pia. Kha khat sung bang tua bang ahi cia, tua a piaten a limsa luai ciangah a man tua teng a menu hoih taka koi in zuak in ah. Tun Covid zawh pen a man sai 20 hiam nei ta ai ve. Nidanga a khasum pen dollar 8000 pen man tam sol mahmah. Tun amah in ah kha khat a pen tu a met bekbek maw, tax pek hin, business tax pek hin, 80,000 ngah ai ve. A kihong lungsim. Tua bek dong tun hi tuan lo ding ai ve. Tua i ciangah a hun tawh kizui a, a lungsim khel thei a maw. A thak a zong thei entrepreneur lungsim i cih pen sila lungsim pan suak ta ding. Mi khut nuai a sem tawntung in tua i sep zong hoih den lo ding ai ve. Tua ciang a thak bang pawm. Nidang a sik tawh laite hoih mahmah ai ve. A tun zong a kizang thei ai ve. Ai hang a men nam lo zekai lua. Tulaitak a Malaysia om a tamzaw le US a om le Aussie om le Kawlgam a om pawlkhatte pen khangno mahmah napi in a lungsim uh a kizang thei lo a tamna pen amau a lungsim zong a kihong lo. Tua mah bang papite zong tua bangmah. Ahi zongin pawlkhat pen a lungsim kihong ngaih cianga khatvei a zani zinga ka kihopih nih kianga zong gen kai ve. Sennu hi na. Hong tun sawt nai lo, sawt lo nai lo maw. Ina mi kiang na sep pen i dam lo ciang hi thei mahmah lo ciang a sai na kipan a cin tun. A sai bel muhsak man nai lo hong hawh ve sia cin. A nung nekpi on tai ken online pana ka thei. Puan khawng na zuak. Entrepreneur lungsim mai ve. Sau lo phia lei lawm lungdam ei. Lai sai hoih lua. Ina tua na meaning teng dong ken ka ciapteh teng gen kik lai lai lai. Ina bang hiam cih leh entrepreneur i cih pen sin in sem. Ciangin a lampi khat bek tawh lungkim lo lampi dang zong. Ciangin entrepreneur te i lungsim pen bang hiam cih leh a khawl lungsim hi lo. Maban a zom lungsim maw. Gentehna hih teng a lungkim thei lo na, a thak zong zel, a khawl lo. Tua tawh kizui in ah, tua ciangin ah hun tawh kizui in ah, a maban zong bek hi lo na hun tawh kizui a, a nasep a laih thei. Ong tun ma nangawn a ngaihsun thei. Tun AI ong tung khin ta. AI tawh business kihih ta. Ken ong ka Facebook pen AI tawh ka koih ai ve. Ina hih tengah, oi, ka sang mahmah pen tengah na gente, na gen keu khat zong mailam ah na zang zel ning ei. Lungdam ei. Ina, bang hiam cih leh, ka business khong ahi zongin a tomtom a, ka zat, ka thugenna khong ka hun pha ka nei a, ka ngah leh, ka gen ding khat pen. Hih business mindset i ci ding hiam, a ki fix mindset khat pen, sik tawh lai khat tawh kibang hi na ci e. Hih hand typing pen, tua ni dang a te hi leh hi na. A manlang penpen in zong pen, bang a le, man sitset mah phial le zong lam khat panin ah amah pen a ki-fix ahih ciangin ah laidal pen na gelh dan a piang na khelh khat a om le zong a vek a, a vek a khatvei na khelh kik kul. Tua pen fix mindset maw. Ina, tun hih tengah sik tawh lai khat pen zekai lo ta. Zekai lo ahih ciangin ah tua sangin ah a manlang zaw hih tengah, tun bang a laptop khawng ahi zongin ah, MacBook khawng ahi zongin kizang ta. Ok, tua hun zong hi nawn lo, tun pen i gelhgelh kul nawn lo a, na hih nop khat pen na type kul nawn lo a, nang i ngaihsut zong deng a ci a full a zat kul nawn lo in ah. AI na zat theih nak leh tua tengah ChatGPT ah na ut khat gen ziau lecin aman na deih teng gualsuk ding. Gualsuk. Hoih na sak kei leh a dang khat, option dang khat hi lai ding. Cia kipan pen a manlang zaw kitan tua sungah pen ei kicitaksak ding in ah. Ding a ci dan a, ahi mah tawh i sep theih pen mah cia i sepsep le pen tua pen a kizekai mah sik tawh lai khat mah a kizekai bek hi lo. Ei pen a kesuk.